Boma la Thyolo ndi limodzi mwa maboma okongola kwambiri mdziko muno. Kawirikawiri bomali limakhala ndi mitengo imene masamba ake amakhala obiriwira chaka chonse. Izi ndi minda ya tiyi komanso mapiri zimapangitsa kuti bomali likhale losiyana maonekedwe ndi maboma ena. Kupatula maonekedwe abwinowa, boma la Thyolo ndi limodzinso mwa maboma ofunikira kwambiri pa chuma cha dziko lino. Izitu ndi kamba ka minda ya tiyi, nthochi komanso makadamiya imene ili m'bomali. Tisayiwale kuti tiyi ndi imodzi mwa mbewu zofunikira kwambiri pa chuma cha dziko la Malawi pambuyo pa mbewu ya fodya. Kukongola kwa boma la Thyolo, minda ya tiyi komanso mapiri kumapangitsa kuti mbadwa za m'bomali zizisowa malo okwanira ochitirapo ulimi kamba kuti malo ambiri anazunguliridwa ndi mapiri komanso ma estate akuluakulu a mbewu zosiyanasiyana. Koma kwa alimi ena, uwu ndi mwayi. Alimiwa, amene ambiri akuchita ulimi wa ng'ombe zamkaka, akugwiritsa ntchito malo ochepa omwewo ndipo akupeza phindu lalikulu. Kudzera m'magulu awo osunga komanso kugulitsa mkaka, alimiwa ayambanso ntchito yopanga katundu wina ochokera ku mkaka amene akumagulitsa pa mtengo wokwererapo. Izitu ndi zosadabwitsa kamba kuti kukonza zinthu zakumunda kukhala zinthu zina zapamwamba ndi njira yokhayo imene miyoyo ya alimi mdziko muno ingapitire patsogolo. Kenaka dziko la Malawi nkumakwanitsa kutumiza katundu wapamwamba ochokera ku ulimi m'mayiko akunja ndipo mapeto ake nkumatukuka pachuma. Mayi Fane Kwerengwe a m'mudzi mwa Chide, dera la mfumu yayikulu Vumbwe m'boma la Thyolo, ndi mmodzi mwa alimi amene akuchita bwino pa ulimi wa ziweto zosiyanasiyana monga ng'ombe ndi nkhumba. Iwowa akuti akukwanitsa kulipirira ana awo sukulu komanso kusamala pa khomo pawo kudzera mu ndalama zimene amazipeza mu ulimi wa ng'ombe zamkaka. Iwowa akuti amapeza malita amkaka 15 tsiku lililonse kuchokera ku ng'ombe imene ali nayo. Pakadali pano moyo wa mayiwa ndi banja lawo wasinthiratu. Ng'ombe iyi imandipindulira mu zambiri. One, imandipasa mkaka umene ndimathandizika pakhomo pano, komanso ndimatha kukagulisa, kukapeza ndalama yoti ndizithandizikira pakhomo pano. Komanso chachiwiri, manyowa, ndimathandizika kumunda. Ndimatha kukolola zambiri chifukwa kuti ndayamba kuthira manyowa kumundako, kena kuthira fertilizer. Mulimi umene muli phindu chifukwa kuti ndalama yake imapezeka pompopompo. Monga mmene ndakuwuzani kuti ndikugulisa mkaka, mwezi ukatha ndimatha kukalandira, komanso ndikafuna ngongole kumene ndimasiya mkaka ndimatha kutenga nthawi ina iliyonse. Ng'ombe choyamba ikuyenera kukhala ndi malo ogona abwino. Malo ayenera kukhala osamalika, musakhale muli ndowe ayi, muzisamalidwa nthawi zonse. Komanso ikuyenera ng'ombe idye ikhute. Ikakhuta, imwe madzi, ndiye kuti ng'ombe imaperekadi mkaka okwanira. Kuti ng'ombe mpaka imaita kukhuta ndikufunanso kumwera madzi? Eh, imakhuta ndiye igone. Pamene yagona paja ndi pamene ikupanga mkaka sopano. Koma ng'ombe ngati sikugona singapange mkaka ayi. Chimene chimapangisa kuti ng'ombe igone ndi kukhuta yetu. Ng'ombe ikabereka koyamba imapereka mkaka polingana zokuti iyo ndi msikana, ndi koyamba kubereka, chifukwa thupi lake limakhala kuti silinamasuke. Koma ng'ombe yangayi ndikumakwanisa kukama 15 liters pa siku, moti ndikuyembekeza kuti ikazaswaso kachiwiri ndikachitatu mapita uko izandipasa mkaka oposera pamenepo, ochuluka ndithu, 20, 25 kapena 30. Ndiye muzipanganso ndalama? Ndizapanga ndalama zambiri, ndikuyembekeza kupanga ndalama zambiri. Pamene makono alimi akulimbikitsidwa kukhala m'magulu ndi cholinga choti adzipeza phindu lokwanira, mayi Kwerengwe sakutsalira. Iwowa ndi membala wa gulu la alimi a ng'ombe zamkaka la Vumbwe Dairy Farming Cooperative ndipo akutsindika za phindu limene alimi akulipeza pokhala m'magulu. Kumene kujako ndapezako upangiri osiyanasiyana wakasamalidwe ka ng'ombe, chifukwa mwina kwa amene amangopanga ulimiwo osamakasiya ku dairy kuja, kumakasiya mwina amangogulisa m'mizimu, samaziwa zambiri. Koma kumene kuja amatha kutiphunzitsa kuti kodi ng'ombe tingasamale bwanji, tingayidyese bwanji kuti tipase phindu lochuluka. Ndiye kumene kujako kwandipindulira kwambiri chifukwa ndaphunzira zambiri zimene sindimatha kuziziwa pa ulimi wanga. Kumbali ya alangizi aboma, timakafikira mwina pokhapokha ifeyo tikakhala ndi vuto, koma iwo kwenikweni samatiyendera kwenikweni. Koma timafunisisa atamatiyendera, kumatiphunzitsa kuti kodi tingapite pasogolo bwanji ndi bizinesi yathu. Koma kumbali ya alangizi abomawo, ambiri amene alipo ndi madokta amene timapeza mwina kuti atipase ma AI, artificial insemination, ng'ombe ikadwala, ndi ali ngati madokta. Koma na alangizi aboma kwenikweni samatengapo mbali yotiyendera. Koma ife timafunisisa atamatiyendera kuti azitilimbikisa kuti kodi tingapite bwanji ndi ulimi wathu pasogolo. Kumbali ya ulimi, ndimafuna nditafika pena pake pokuti olo makola ankhumbawa atakhala 20, mulimonse muli nkhumba zitatu zitatu, ng'ombe zitakhala polo 6, ndilokonzeka kukwanisa kuzisamala. Pakhomo panga pano pazakhale pa mwana alirenji. Kodi munkhumba muli ndi diluso nkhumba? Kwa basi, nkhumba ndi deal kwa basi, fuwa nkhumba imakuswera pachaka kawiri. Ndiye nkhumba mwina itha kuswana 13, 10, ndiye kuti pamwana wina aliyense kuti ugulise 20,000, 20,000, umapanga phindu kwambiri. Nkhumba ndi yaphindu kwambiri. So mwina kupanga compare ndi chani, ndi ng'ombe, fuka ng'ombe imene ikupase mwana kamodzi pachaka, pomwe nkhumba imaswa kawiri. Ndiye kawiri komwina itha kupezeka kuti ana 20 chifukwa yaswa kawiri. Mulimidi muli phindu. Amene sanayambepo akuchedwa, ayambe lero ulimi wa ng'ombe, wa nkhumba. Pakhomo pawo pazakhala mwana alirenji, chifukwa ndi mmene nyengo ikuyenderamo. Ifeyo tikupindula chifukwa tikupeza manyowa amene tikuthandizika kumunda ndi kukolola zokolola zokwanira zothandizika pakhomo pathu. Komanso kung'ombe tikupeza mkaka umene tikumagwiritsa ntchito pakhomo pathu, wina kukagulisa. Munkhumba ikatiswera nawo, tikumatha kugulisa kapena nkhumba ikugulisa ndikuthandizikirana ku sukulu. Ndiye tikuwalimbikisa amene sanayambepo ayambe, asachisanachedwe ayi, ayambe nthawi ilipo. Ine ndi ana 4, asikana okhaokha. Oyamba ali ku Luanar, wachiwiri ndi ma twins, ali form 1, akalowa form 2, wachitatu ali standard 6, akalowa 7. Khola silifunika kuti munthu zichite kupasa phuma kuti upange khola la pamwamba, ayi. Utha kumanga khola la simple lomwero, bola iwo zilisamala, kuchosa ndowe, kusesa bwinobwino, ndi cholinga chokuti nkhumbazo kapena ng'ombeyo isagwidwe matenda, komanso ikhalenso malo osamalika basi. Mayi Kwengwere ndi alimi anzawo akakama mkaka, msika wopezekeratu komanso malo osungira mkakawo alipo. Iwo watu amakagulitsa mkakawo ku cooperative yawo, imene kenaka imagulitsa mkakawo ku kampani zopanga mkaka zosiyanasiyana mdziko muno. A Hamilton Kandaya ndi wapampando wa gululi ndipo akufotokoza chiyambi komanso maloto a gululi pa nkhani za ulimi wa ng'ombe za mkaka. Akandaya ati kukhala pagulu kuwathandiza kupeza thandizo mosavuta komanso kunenera mtengo wabwino wa zokolola zawo. Bvumbwe Dairy Farmers Cooperative inayamba 1972. Panali alimi ochepa nthawi imeneyo. Chifukwa cha kukulakula kwa malo ndi anthunso kumagula ng'ombe, ndi pamene gululi linafika pokula, kumafikana kuti tifikedi potchedwa cooperative, chifukwa cha mkaka umene ukabwerera pano. Ndiye koma ngakhale zinali choncho, panali mavuto angapo. Vuto loyambirira ndi lakuti mkakawu anthu alimi amasonkhanisa pano, koma monga amene amatigula mkaka amatipangira mtengo. Ife ayineoka alimi tilibe mphamvu yopanga mtengo tikuti tikuzagulitsani mwakuti. Ndiye mkatikati takhala pansi nkumalingalira kuti tizitani, mulimi akuvutika kumaita ng'ombe koma sapindula. Ndi pamene tinamva kuti kuli mabungwe awa othandiza kuti mwina ulimi wa ng'ombe upite pasogolo. Ndi pamene tinapeza mwayi ku bungwe la CREAM, ndi limene athandizira pano kubweretsa mashini awa kuti tizipanga mkaka tokha, mwinanso tizipanga mtengo wa tokha, kuti mwina mulimi asinthike. Ndiye tsogolo lathu limene tikuliona kuti kubwera kwa mashini awa tipindula, mulimi azapeza phindu kuchokera ku ng'ombe. Padakali panopo tikupanga mkaka ochepa chifukwa sitinapeze misika, komabe amene amatigula monga processor wathu tikumampasabe mkaka akumatenga, chifukwa chakuti tilibe capital. Tikafika pokhazikika, ndiye kuti zamuletsa yewo samatenga mkaka onse, tizingopanga tokha, tizikagulisa. Zimene tikuona kuti mwina kusogoloku tipindula kusiyana imene tinalili mbuyo. Ndipo mayi Agatha Madeya, amene ndi membala wa gululi, akuvomerezanso za phindu limene iwo ngati mlimi akulipeza pokhala nawo pa gulu la alimi anzawo. Phindu limene tikulipeza ndi lochuluka, chifukwa choti m'mabanja mwathu ndife otukuka. Ndalama timalandira pa mwezi, m'malo moti kunyumba ndikanatha kumagulisa mkaka pandekha, ndalama ija ndiye timaononga tsiku lomwelo. Koma kunoko timalandira mwezi uja ukatha ndalama kochuluka kuti timasamalira mabanja athu moyenerera. Kuti ndizamba ulimi umenewu, makolo anga kalewa anali nazo, koma chifukwa choti abale anga analo amphulupulu, ng'ombe zonse tinagulitsa makolo atamwalira. Koma chifukwa choti mayi anga amabwera pano kuzasiya mkaka, koma ine khumbo langaso linalipobe kuti mwina Mulungu atandidalitsa ndikhoza kuzakhala ndi chani, ndi ng'ombe, ndizapitanso kwa Vumbwe Dairy. Ndimene inenso ubwino wake, mayi anga atamwalira, kunapezeka kuti avumbwe Dairy atamva kuti mayi anga amwalira, anatipasa coffin. Ndiye ndinaona kuti anthu ubwino, chifukwa kuti sitinavutike kuti kamene tikasakisake kumene kuli coffin. Coffin tinayipeza mosavuta. Ndiye inenso nkuona ndinakhumbira kuti ndikhale ndi ng'ombe, nanenso ndibwere kuvumbwe Dairy kuno, chifukwa kuti phindu ndimalipeza lochuluka. Timagawana nzeru tikakhala pansi, chifukwa kuti mwezi wina uliwonse mwina timakhoza kukhala pansi kukambirana. Komanso deya sitimavutika kupeza, chifukwa kuti cooperative imakhoza kugula deya ochuluka ndikumatibwereka ngati tilibe ndalama. Ng'ombe zathu zimakhalabe zili zathanzi. Pamene ndingakhala sindinali pa cooperative bwema, mwina ndimakaputa ngongole yoti kuyilepheranso kuyitani, kuyipereka. Ineyo ndikulangizanso anthu ena anzanga amene ali alimi kuti panopa ng'ombe tiyenera kumazisamalira, chifukwa mama kukacha tiyenera tione ng'ombe yathu kuti kodi yazuka bwino, chifukwa imaonesa kuti ng'ombe ikudwala kapena sikudwala. Ndiye mukatero timakatereka madzi kupita nawo kukhola kuja, deya wathu osakaniza bwino zana ucheni, deya wanandolo ndi wachimanga, kusakaniza, tipita nawo pa crusher paja, tikapasira, tikama mkaka. Koma tione kuti ziwiya zathu zonse nzochapa bwino. Tikatero tikakama muja, tiusefa kunyumba kuja. Tikausefa, tikamuchani chabwino, tinyamula, tizibwera kuno. Tikafika kuno timapeza buyer wathu, amauyeza mkaka uja. Ngati ayiupeza uli ndi madzi, amatibweza nawo, koma ngati awupeza kuti uli bwinobwino, amatigula. Komanso ineyo ndikulangiza anzanga kuti nthawi imene tikugulisa mkaka samayikemo zina ndi zina, chifukwa kuti timayipisa malonda, timayipisa mbiri yathu kuti mkaka wathu kubwererabwerera, kenako amanati pano musazabwerenso ndi mkaka. Mulimi aonesese kuti nkhola mwake muli bwino, musakhale matope, chifukwa mukakhala matope, matope aja amabwera ndi ma germs ena amene amalowa kumabere amkaka aja, kupezeka kuti mkaka uja mwina kubwera kuno masawa. Komanso ng'ombe ija simasangala, mwina imakhoza kudwala, kutupa mabere. Ndiye kuti amene ajanso ndi mavuto ena foti kuti ukame mkaka uja umakhala kuti ukubwera zibuluzibulu. Ndiye timafuna kuti ng'ombe ija igone pabwino. Ngati mulibemo simenti mkatimo, tionesese kuti tayikamo zinyalala zokwanira kuti ng'ombe ija izigona. Ifeyo alangiza ng'ombe tapindula nawo kwambiri, foti zomwe zimene ndikunena inezi nzimene ineyo ndinaphunzira kuchokera kwa iwo. Zimene zikuchitika kwa Avumbwe m'boma la Thyolo ndi chitsimikizo chokwanira choti kuti dziko la Malawi litukuke kudzera mu ulimi, ndikofunikira kuti ntchitozi zisamathere kumunda. Ndikofunikira kuti boma komanso nthambi zonse zokhudzidwa ziyambe kulimbikitsa alimi kuti zokolola zawo, kaya zakumunda komanso ngati mkaka, azizipanga kukhala katundu wina wapamwamba. Izi zingathandizire kuti alimi azipeza phindu lokwanira pa ulimi wawo, kamba kuti katundu monga yogati ndi zina amagulitsidwa pa mtengo wokwererapo poyerekeza ndi mkaka weniweniwo. Ndondomeko ya boma ya Crop Livestock Integration and Marketing ndi imodzi mwa ndondomeko zimene zikuonetsetsa kuti alimi mdziko muno asamangokhalira pa msika kugulitsa katundu amene angokolola kumunda kapena m'makola mwawo. Achamaka Tebulo ndi mmodzi mwa akuluakulu amene akuyendetsa ndondomekoyi, ndipo akufotokoza zakufunikira kuti alimi apatsidwe mwayi ndi kuloledwa kusintha zokolola zawo kukhala katundu wapamwamba. Yakhala ikugwira ntchito ndi Avumbwe Dairy Cooperative, Athunga Banking Group, as well as kuno ku Modzi Milk Processor, kuti athe kumapanga yogurt, umapanga mkaka wa fresh uja, kuti azitha kumagulitsa, kugwiritsa ntchito mkaka umene amautenga kudzera dera madera awo osiyanasiyana. Ndiye CREAM project pa ndi tagwira kwambiri ndi alimi. Alimi amawa tayenda nawo mtunda wautali, upanga ma training osiyanasiyana kukhudzana za umene angapangire mkaka. Nabwitsa wopangitsa, expert from uchokera ku South Africa uja, atrainitsa anthuwa pakana ma banking group ena monga ngati Vumbwe, Thunga. Tikamba manopa alupanga yogurt, apanga mkaka oti akutha kumagulitsa. Tagwiranso ntchito ndi timayendera limodzi ndi aboma monga ngati kwa agriculture, ku council. Upanga uonetsetsa unene kuti tonse tikupanga support alimi kuti cholinga chake chithe kukwaniritsidwa, kuti adzakhale odzidalira pawokha kumapanga value addition ku mkaka. Kunali kofunikira kwambiri chifukwa masomphenya even a boma la Malawi ndikuti anthu kumidzi kwawo, kumadera kwawoko, azitha kumapanga value addition kuma product osiyanasiyana, monga ngati mkaka mwachitsanzo kunoko. Komanso zikugwirizana kwambiri ndi masomphenya aboma kuti 2063 adzathe kuti anthu adzakhale kuti akutha kumapanga, umadzidalira pawokha pomapanga ma product osiyanasiyana. Ndiye project iyi inali yofunikira kwambiri chifukwa ikwaniritsa kutukula miyoyo ya anthu, utengerana ku nkhani ya zachuma mabanja mwawo, ku nkhani ya yokhudzananso ndi ma nutrition. Azitha kumapeza mkaka wabwino woti wapangidwa process, umagulitsidwa kumadera komweko, because kale lonse makhala onena kuti mkaka uja ulupita alungupanga produce kuno koma ulukagulitsidwa kutali, so kuti ubwererenso umakapezeka kuti pamakhala povuta komanso makhala odula. Ndiye program iyi inali yabwino kwambiri kuthandiza miyoyo ya anthu. Kupanga value addition ku ma product osiyanasiyana ndi kwabwino chifukwa chonena kuti kumathandiza kuti alimi athe kupeza phindu lokwererapo kusiyana ndi oti asanapange value addition, chifukwa akangopanga, mwachitsanzo titengere ku mkaka, mkaka amagulitsa kwa processor 210 kwacha 1 liter. Iwo akangopanga add value, tingoyezera apanga yogurt, alugulitsa 1200 1 liter mweja. Ndikutanthauza kunena kuti tikamapanga, alimi akamapanga add value, anthu akamapanga add value ma product osiyanasiyana, mtengo wa product ija umakhala kuti ulukwera, komanso alutha kumapeza phindu lochuluka kusiyana ndi mmene angangogulitsira in raw form. Ulimi ndipo uli nkuthekera, tikhoza kuti udutsanso 100, chifukwa chonena kuti kuno ku Malawi kuno titapanga focus kulimi, ulimiwo tsono tikamapanga, tizipanganso focus umapanga add value, ndiye kuti miyoyo ya Amalawi idzakhala ikutukuka, chifukwa alimi tikamapanga, alimi aja akapanga focus pa ulimi uja, akapeza kunena kuti tikupanga add value, tikugulitsana konkuno, zikuchuluka za quality, tizitha kumapanga export katundu wa quality, ndiye ti miyoyonso ya anthu muno Mmalawi idzakhala kuti ikupita pamwamba, patsogolo. Ndiye ni zotheka, ndipo ni zotheka kukwaniritsa maloto kuti aliyense mulimi azitha kumapeza phindu lokwanira pa ulimi wake. Pamene dziko la Malawi likukwaniritsa ndondomeko zosiyanasiyana zofuna kuthetsa njala mdziko muno, ndikofunikira kudziwa kuti ndondomeko za zipangizo za ulimi zotsika mtengo sizilimbikitsa alimi kwenikweni kukhala ndi maganizo oti ali ndi kuthekera kodziyimira pawokha nkumapanga chuma. Ndikofunikira tsono kuti pamene ndondomeko zochepetsa njalazi zili mkati, ndalama ziperekedwenso kwa alimi ena amene ali ndi kuthekera kochita zinthu zakupsa ndi kulemba anzawo ntchito.